สองนี้โอเคตัวนู้นโนโอเคเลย อันนี้โอเคไหม โอเคค่ะ โอเคนะซื้อสองทำไมไม่สบายเลยอะนะ ไม่สบายไม่ส อ๋อบ ายไม่สบายไม่ปล่อยลูกค้าก่อนปลามันไม่โอเค โอเคนะเปลืองตังค์ใช่ไหมครับ โอเคนะเป็น janitor fish ซื้อสองนะพี่ So ayun na nga guys, nandito na ako sa mismong Andaman Fish Center. So isa na naman itong fish shop dito sa Phuket. Medyo malayo-layo lang to from my apartment. Dito located ito sa Chao Pha East. Tama ba? Yeah, dito sa Chao Pha, Chalong, Phuket, guys. So yan, titingin tayo ng mga ibang klaseng isda na aalagaan natin, guys. Yan, medyo mahal dito, guys, kasi ano siya, malinis, guys. Yan siya, yan. Yan. Yan yung mga binibenta nila mga isda, 30 baht, maliliit. So bibili muna ako ng what to say, janitor, kasi wala pa akong janitor. Cichlids, 50 baht to cichlids to. Mahal mahal pala dito, 50 baht. Yung mga inaalagaan kong cichlids, guys, ayan yung mga yan 50 baht. Yan, ang mahal imagine mo yan, sobrang mahal. Doon sa super cheap 20 baht lang yan. Yan, so nagbebenta yan, iba-ibang klaseng isda din siya. So yan guys, meron din silang koi fish. Pakita ko sa inyo, ayan ayan siya. Yan, ang gagandang mga koi fish, guys. Diba? Dito pa. Ayan siya, sobrang gaganda, guys. Yan. So, tingin muna tayo ng cichlids. Sana may cichlids dito. Cichlids. Ayan, ang daming mga bumibili rito, guys. Ayan, gandang mga isda, guys. May aquarium. Malaking aquarium sila dito, guys. Ayan siya. Wow. Sobrang ganda. Ay, nako, balang araw magkakaroon din ako ng ganyan. Ganyang kalaking aquarium. Yan. Yung mga bata, bumibili ng mga gapi. Mga gapi fish, guys. Ayan, 7 baht lang, per piece. Yan. Ayoko na mag-alaga ng gapi fish, guys, kasi mabilis mamatay. Mahal talaga dito, guys. Sobrang mahal. 20 baht yun. Saan pa yung mga iba? Wala silang cichlids. Ayan, angelfish, guys. Ayan siya, angelfish. Magkano ba? Patay na siya. Ayan, angelfish, 30 baht lang siya, guys. Angelfish. Ayan, goldfish, guys. Ayan siya. Mga goldfish. Ayan. Mga cichlids, 60 baht. Ang laking cichlids to, in fairness, Ayan, malalaki na siya. Ayan, fairness, maganda. Yan ang gusto ko sana, kaso malalaki na siya. Tatanong tayo kay ate kung saan yung mga cichlids nila. Yan, ang gandang guys, so 350 na goldfish. Sobrang ganda. Ito pa, mga goldfish, 250 ang isa. Yan. 'Di ba? Yan. Tingin tayo. Ito naman yung mga liliit na koi fish, ito halaman siya, Meron din actually meron din Yan. Kumpleto lahat sila dito. Pati mga siya, aquatic plants, guys. Ayan siya, 35 baht. Mabili kaya? Sirain niya kaya. Sige, bibili na lang ako ng plants. Mga aquatic plants niya. Pick up. Okay na, cap. Ayan siya, arowana, guys. 800 baht. Ayan siya, guys. Arowana. Hindi ko alam yung mga ibang mga pangalan. Hanap tayo ng janitor fish. Yun janitor fish. Walang janitor fish. Ito siya, guys, Yan. Magkano? 20 baht lang siya. Yan.
Yan. Kulay ano siya. Ewan ko anong kulay ito. Yan. 20 baht yung mga janitor fish nila, guys. Kukuha tayo ng dalawa niyan dyan. Dalawa. Ayun pa, oh, ibang, yeah, isang ganyang kulay. Isang ganyang kulay at saka ito. Kukunin natin. Yan, janitor fish. Ayun, maganda rin to. Oh, ano kaya ito? Oh, ang gandang ano to. Janitor fish. Busy pa si ate. So, ang gaganda ng mga binibenta nilang isda, guys. Ayan siya, oh. Oh, umiilaw-ilaw to. 30 baht siya. Ito, oh, 50 baht. Kuha tayo ng isa. Pero, anong kulay kaya ito? Ang mahal. Yan, 50 baht. Sobrang mahal. Nakukuha ko lang yan sa super cheap na 20 baht, guys. Ayan siya. Dito ito sa mismong Chalong, guys. Andaman Fish Center. Ayan, oh. Hello. Yan. Sobrang ganda rito. Malinis tong ano na to, fish shop to. Actually, fish shop to eh. Yan. Hintayin natin sa ate kasi busy pa si ate. May customer pa siya. Meron din silang bentang mga ano, mga accessories ng ano ng accessories ng mga aquarium. Ayoko nang bumili ng ganyan kasi madami na ako. Tinapon ko lang yung iba. Yan mga food ng ano, tsaka mga ginagamit sa ano sa usually sa fish, guys. Ayan, ikot tayo, pakita ko sa inyo. Ano pa? Yan. Mga oxygen, mga ano, aquarium light. Yan, yan mga yan. Wala yung subo na ano binibili ko. Subo, Sonic. Yan, meron din silang aquarium, guys. Yung ito, pinakamalaki 800 baht. Hindi na ako bibili niyan. Diyos ko, dami ko ng gamit. Mapalay ka, Pi. Pi, may siklid na kap na? Siklid. ไม่มีค่ะจิ้งหรีด Siklidเล็กๆไม่มีเลยอ่ะ ใช่ค่ะไม่มีเลยค่ะ คนละ50มันแพงไง ถ้าซื้อ3 รถได้ไหมครับ Humihingi na naman ako ng tawad, guys. Sabi ko kasi yung isang ano siklid, medyo malalaki na kasi 50 baht. Sabi ko, pag bibili ako ng 3, hihingi ako ng discount. Yan. Try natin humingi na naman ng discount, guys. Sabi ko, I will buy 3 cichlids. Tapos, hingi tayo ng discount. Ayan. Tingnan na natin kung magiging effective na naman yung ano natin, pagtatay sa kanila. Ayan, ang ganda, oh. Ang ganda ng ano na to. Anong pangalan ng isda na to? Laki ng aquarium, guys, oh. Diba? Ayan. Cichlids. Wala silang masyadong bentang cichlids. Yan. Yan. Try natin. Cichlids. Nandito yung ibang cichlids na saba. Mahal nito. So yan, guys, bibili tayo ng janitor. Ano yung palay na kapi? อันไหนคะ อันนี้ตัว20 บาท 20 baht. ใช่ อันนี้อ่ะ อันนี้อะไร อันนี้คนละอย่างกันนะ ไม่ใช่ janitor อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ผีเสื้อเวียดนามตัวละร้อยเป็นปลาไม้น้ อันนี้อ่ะครับ ำอันนั้นโนพูดไม่ดี janitor ป่วย ไม่สบายอ่ะ ค่ะไม่สบายอย่าเอาไป อ๋อจริงเหรอjanitor fish นะโอเคพี่ครับซื้อ2นะครับ เป็น janitor นะ ตัวนี้โอเค อันนี้นะ อันนี้2นี้โอเค ตัวนู้นโนโอเคเลย อันนี้โอเคไหม โอเคค่ะ โอเคนะซื้อ2ทำไมไม่สบายเลยอ่ะนะ ไม่สบายไม่ส อ๋อบ ายไม่สบายไม่ปล่อยลูกค้าก่อนปลามันไม่โอเค โอเคนะเปิงตังค์ใช่ไหมครับ โอเคนะเป็น janitor fish ซื้อ2นะพี่bibili tayo ng dalawang janitor fish 20 baht ang isa tapos ito na lang kuha tayo ng isa dito na siguro
Hindi magandang ibang kulay.แต่ต้นไม้ที่เท่าไหร่อะครับ ต้นไม้ถ้าเป็นกระถางเลย25 ที่ไหนอะครับ เนี่ยกระถางอย่างนี้ ไม่ชอบ 25 ถ้าแบบนี้นะครับ อนูเบียส100อนูเบียสจะแพง อันนี้อ่ะ ใช่นี่คือ อ๋ อ อ นูเบี โร ย ย ส เดียวอ่ะ อนูเบียสจะแพงกว่า mahal nga pala yung ibang ano, contact lens. 100 lang. Wala ka pi, ano yungซื้ออันนี้ก็ได้susuk siklit na. Yun na lang. อันนี้อ่ะเท่าไหร่นะครับ อันนี้50 อันนั้นตัวละ50แต่ต้องอยู่เฉพาะเขานั้นอยู่กับปลาอื่นไม่โอเค ไม่สบายอ่ะ ไม่ใช่ มันจะตอดปลาอื่นตาย เพราะมันหัวที่ ไม่ต้องนะ ใช่ ที่อันมาอัน อันนี้จะเป็นตัวปลาไม้น้ำอันนี้เรียนรวมกันได้ ไม่เป็นไรวันนี้พี่วันนี้กำลังเรียนแบบนี้เสร็จหรือยังยาวไม่อยากที่อื่น ไอ้นี้ไม่ได้ไอ้นี้ต้องอยู่กับพวกนู้นไอ้นี้2ตู้นี้ไม่ได้2ตู้นี้ไม่ได้ไอ้นี้อยู่ด้วยกันได้ ใช่เข้าใจ แต่ว่าช่วงนี้เรียนแบบนี้ยังยาว อ๋อถ้าเรียนอย่างนี้เอาตัวนี้ไปได้ ได้ใช่ไหมโอเคนะ ได้ โอเคพี่ซื้อคนละ50ได้ไหม ฮะ คนละ50อันหนึ่ง มันตัวเดียวตัวละ ใช่ไหม 50ใช่ โอเคนะไม่ใกล้ไม่ไอชอบเดฟนี้อย่างเดียวซื้อ2นะคะ ค่ะตัวละ50 ใช่ อันนี้ไม่สบายแล้วค่ะอันนี้ใช่ อย่าเอาไปถ้าไม่ชัวร์อย่าเอาไปมันไม่นับปกติแต่พี่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าไม่ชัวร์อย่าเอาไป อันนี้ค่ะ42โอเค40ไม่ได้พี่อ่ะ โอเคได้ 40ได้นะ อ่าโอเค 40อันนี้อะไรano pa ตัวสี อันนี้ใช่สุดดีอันหนึ่งไม่มีสีฟ้าใช่ไหมอันนี้สีไม่สวยเลย ใช่สีมันจะเข้มต้องเป็นฝั่งด้านนู้นเลย นั่นดีกว่านะ ใช่ ด้านนั้นนะแล้วก็อันนี้พี่ซื้อจานนี้ตัวอันเดียวก็ได้นะ ได้ อันนี้สีอะไรอะครับ มันเป็นสีออกเหลืองกับเหมือนกับฟ้าดำ อันนี้ก็ได้นะ อันนี้สีไว้ดีกว่าอันเดียว40อันนี้40ไม่ได้ ได้เอา ได้นะ40นะคือ2 เอาสีไหนนะ แล้วเตยูนะ เอาสีนี้นะ ใช่อันนี้อันนึง นี่อันนั้นโอเค Actually magaganda yung kulay niyan ng mga siklit. Kaso จ้า ibang เดี๋ยวแป๊บนึงนะ nagbabago pag iba yung temperature. Yan. So nakatawad tayo. Load dahil siya may happy. ค่ะ Yan. Nakatawad finally. เป็นสี Yan. แล้ว 50 baht yung isa ngayon, 40 baht lang siya. Finally, effective yung natin. Pagandahan natin dito sa Andaman Fish Center. Nakatawad tayo. Kaya alipin kong Philippine na. ค่ะ Kaya put pa sa tayo tayo. เก่งมาก ใช่ อันนี้พี่ไม่สบายเลยนะ ใช่ตัวนั้นไม่สบาย น่าสง ใส่ สัย ฮีต เล เตอร์ ย อยู่ใส่ฮีตเตอร์ในคอม จริงเหรอ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิ เด็ดไม่สบายแล้ว ใช่ อันนี้แบบนี้ทายยาหรือยัง ใส่ยาแล้ว อ๋อ นี่ จริ แห ง ละ เหรอ เลยสงสารคนเยอะ น่าสงสารประมาณกี่วันแล้วคะสบายอยู่ ประมาณ3 วัน จริงเหรอนี่กำลังไม่มีสบายเลยพี่น่าสงสารเลยไม่sakit si flower horn พี่อันนี้เป็น flower horn ใช่ไหมครับkawawa naman siya 3 days daw siya ginagamot siya yan ginigyan siya ng ang tawag nito hindi ko alam sa English yan so guys pag nandito kayo sa Chalong area you have to visit this Andaman Fish Center yeah iba-iba yung klase ng isda ang binebenta nila dito pero mahal nga lang talaga siya pwede naman kayo humingi ng tumawad kay ate bibigyan naman ng tawad kung marunong kayo mag-Thai guys yeah laka janitor fishด้วยนะครับyeahประมาณเท่าไรนะครับ จ้ะ yeah janitor fish อันหนึ่งนะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแยก แยกดูใช่ไหมครับประมาณเท่าไรนะอันนี้3 อันนี้120เป็น140 140 so 140 baht siya guys yan. Tatlong cichlids tsaka isang guys janitor fish ayoko nang mag-alaga ng maraming janitor fish guys so yan guys ayan na
This is the end of my daily vlog dito sa sa mismong Andaman Fish Center. Yan, naikot ko na kayo kung saan ako bumibili ng mga aquarium fish. Yung isa kasi sarado na. And then sa Super Cheap naman, baka next week pa daw darating yung mga bagong isda. So, yan, babalik din naman tayo next week. So, I have to end my vlog. Please don't forget to support my travel page dito sa Thailand. Jules Travel, Kapon Kap. Salamat po. Ayan. Bye na tayo. Hey, 120ใช่ไหมสแกนได้ไหม ค่ะได้ค่ะได้ โอเค ค่ะ เดี๋ยวนี้จะอ่านใบงานเอง ทั้งหมด140ค่ะ 140นะ โอเค บาย